А практически дича, аша къаьхьа де дина. Фактически дича, хӀумма а ца дина. ХӀинца тхан жималле дилча боху ас. Если сравнить нашу молодость с вашей, оп, вы ничего не сделали. Если сравнить вашу молодость с нашей, вы что-то сделали, хотя бы что-то, понимаете? Кхиболчу кегийчаьрга хьажал, куьйга охуш бош хастуш бу, но тхо кегий долчу хенахь там башмаш дукха вахар, яккха яра, тӀаккха латта иштта къона а дацара, ну, оха охаркх дуьхьал. Как бульдозеры, хетий, пхьаьрш дара, штанганаш яра, турникаш яра, трактор аьчкаш яра кегош. ХӀинца мичахь ю турник хьагайтал, мичахь ю аьчкаш, турник, штанга, гира, гантена простой юй? Валла-билла, йогӀун шу кисана телефонаш юй, адам? Не то что одна, их, наверное, две, а у кого, может быть, даже и три. ТӀаккха иштта хьелаш ду, ара хас латта а лелайча-м дера хаза ма ду. ТӀаккха хох баьццара хилча, тӀаккха помидор, наьрс хилча, дера дика-м хуьлу, хуьлий? Дицал? Дера хуьлу. Хаза шен дуьхьал, шен Ӏатар хьожа юй, шен до, шен бӀаьстенан хьожа, царна юуш наьрс дика хуьлу, хуьлий? А не то, что там парниковый пластик. Хотя и в парниках тоже бывают хорошие, идеальные, но в основном попадаются почему-то. И бакъ ас хӀинца, ас бахинчу история кхуза эсе доьлхуш ма ду шу до. Так что, ребята, зря вы не пропадёте, кхетий шу? А? ХӀаъ. ТӀаккха она тоже работает, хӀара ма бу бох. Таханлера хӀинца цӀехь болу. А кегийнаш пахать дан дезаш бу, кхетий шу? Пахать надо, как бульдозер, а не как трактор. ТӀаккха юха дуьхьал, лап аьлла, хьа, мама, хьалвал, хох помидор, наьрс, салат. Иштта хьелаш ду-кх. Чохь хӀун ду? Ӏаш дуй шу? Алела, и дӀо жӀаьле йолу хан суна дага а ца догӀу. Вай тӀом бале хьалхара шарахь хилла дара-кх и жӀаьло кертахь, дарий? Суна хьахӀиттарахь, иштта тӀехьаьжча жима хетахь, и лоха делахь, хенара ду хьуна. Шиъ тӀом лайна цо, шиъ зама лайна цо. ХӀинца мотт балахь дуьйцур-м дара цо, бакъдерг дийцича. Валла-билла, дика Ӏо ву хӀара кертахь. Мегар ду, хӀара шавелла ю. Шавелла ю, салат кхин а догӀун цхьацца беций долу дӀа стоьмий ду хьуна, дааршка тухуш ю хӀара шавелла. Яаш дика ю, хӀара хох бу делац, оцу байлах хьалаболуш тохкалера. Делахь хӀинца цхьа а баьккхина баа йиш ю-кх и догӀун, масала делча дуй. Наисвежайший хох бу-кх, на самом наисвежайший, кхетий шу. Оцу кидайча шу догӀун аьлча, хӀокхара дӀа а хадабой, бухахь орам буьту, юха-юха а хьалаболу церан иза. Ну, цин цо юккъа бай бора, дӀахьаьжча сорам секх бу, хох бу хьалаболуш юккъа чу. Дала шен деллачун рицкъ долу-кх. Аллаху акбар. Ненош гойтур ду шуна, хӀара белла ю, баьхьа а ю вай, белла ю, баьхьа. Совковая ю, хӀара ира белла ю. Хьажал? ТӀаккха иштта штыковый белла ю. Кога чу таӀа ю хӀара. Меллаша латта бертал тухуш ду. Хьажал? Иштта. ТӀаккха масийттаза хӀара ирхалла ю я. Тухий, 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 кӀаддеш ду хӀара. Хьо? ТӀаккха деца догӀун юха 8 я 10 сантиметр тӀехьаш волу. ХӀунда? Хьо алсам вала гӀертар ву, сиха вала. ХӀоккхул сехьа ваьлча, белка кагийр ю ахь, и гӀорз дӀа а тоьхна, хьо дӀагӀур хӀоккхул лоцахь. Хьажал, хьош ахь, цӀа тӀе таӀ бу, хьа оьцахь. Бертал тухахь. Хьажал, духа доӀа юха. Хьажал, са долу хӀума дӀайолу, латта самса долу, тӀаккха цу тӀехь рицкъ долу, тӀаккха дахар хазаш долу. Хьал иштта ду-кх. Кхин тӀетугӀа дуй, дӀадаьккха дуй хӀума. ТӀаккха хьаяйтал и съёмка вошин.